Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Indra Ihsan. Kali ini saya akan membagikan cara bikin umpan ikan tawes. Bahan yang harus kita siapkan pertama mie dan tempe. Mie dan tempenya setengah saja ya. Dan saya pakai Royco rasa ayam. Dan 1 butir telur ayam. Telurnya ambil kuningnya aja. Dan 2 bawang putih. Dan sedikit kunyit. Dan semua bahan nanti kita blender ya. Kalau nggak ada blender diulek juga nggak apa-apa. Sekarang kita mulai blender. Ini sedap. Ini teman-teman, minyak sudah halus. Sekarang kita masukkan bahan kedua yaitu tempe. Tempenya sama kita potong. Pertama kita potong, terus kita blender juga. Sekarang kita masukkan masako. Kemudian kita masukkan telurnya. Ya, nah. Teman-teman, telurnya kuning, diambil kuningnya aja. Bawang putih, terus kunyit.
teman-teman, saya rasa ini sudah jadi. Kita pindahkan ke dalam mangkok. Jadinya segini teman-teman. Kita ratain dulu. Jadiin satu. Ini guys, umpannya sudah jadi, sudah siap dipakai. Dan cara memakainya pakai pancing ombyok. Pancing ombyok saya pakai 6 kail. Ambil umpan secukupnya. Kita kepal seperti ini. Kita bikin panjang, terus ini disangkutkan, mata kailnya disangkutkan di umpan. Nah, seperti ini teman-teman. Kita kepal lagi sedikit. Ini ditimpa untuk yang atasnya, kita timpa seperti ini. Jadi seperti ini teman-teman, tinggal dibulatin. Nah, bulatin seperti ini. Ini tinggal ditarik, dipasin. Jadinya seperti ini teman-teman. Jadinya seperti ini. Ini udah siap pakai, tinggal lempar. Nah, cukup sekian video dari saya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Jika ada yang kurang, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mancing lagi. Ini pakai ombyokan nyari ikan tawes. Semoga ada rezekinya ya.